ndiarenge rituko ria Jumatano botuko igwiki yaerete chiarenge chinsa isano ibere chia botuko nkanyora umugaka omumura ukorwo umugaka one nyuma ogocha ase edirisha ndaire twarenge na enyaruka yane na abachukuru ogotura okondangeririe togontebia ng'a chiembe chiaire kogo naigwa togataboka na enyaruka eyio togasoka siko tokaigora emerango tokoigora ase twabungete tokogenda siko ase unit ase chiombe chikorara egento twanyorete egento inche gioka naroche na omorero tindochi ng'ombe omorero orenga omotambe ogatambia igo mpaka orareng'ane emeringamo eri na eritororo iga eye emanora naiga torochi emachi kwende chimati eng'ombe ya gatato yarenge blackina eng'ombe ya kane ndogoro ase rogora asobegete unit eyio rogora eyere sweet nabo yabwata asagaya torochi abachi eyo nekwerende eri neri ne renovation yakore eri neribu naende sweet yari korara neye neritororo eyemo nero the biggest yarenge endau narusete goiko yabwate attack koiroka sweet eyende nero I named after my mother mama ali korukunora kayiruka manora eye nere ndiete omotwe echi chinde torocho nagorete this one I named it after my mother it has also died ero nendiete omotwe lakini I have no option timbwati option gekogera misawadi naetu kuruseitu ikarwo gutemuri bitina muntu na haru kumana nere uraje ararengati au punish through jiombe tindochi yango bolre maswali ayo nale bolre lakini tindochi usitone kuomana nonde within the family and within the village chintu ana kuomana tuana kuomana pina muntu mwancho murigeria Agusi Voice ane chinga kichinde na ikire chinseme chiga chialia moni egotoka mia Liamon sublocation egotoka mia Gesima ward Kitutu Masaba constituency me county ya Nyamira banta bange boni giso gosachiria Liamon asense mo mitandao egento gegochoro ne gento giakorekaneta senkeiga ase chiombe isano chiabete chiko yera ase chikurara oika chionsi gusira abantu bange babiri bakanya kuiboria what happened Mark Knight otako ikwa chinseme chiga at least maybe we can know the story ngikiabete umaete omogusi na sigete gendo gikoro kwetugo nande twara kore story baka se channel to chigwereza nga ekero gusambe etugo etabwatia gentera itete osetabwatia manganera kuboria imaria so gusamba koria ebintu mbere bigusira bakoro chinsagara ni bintu binde ebibi akaletera mangana makongwa seke gusi anyway nonda senkeiga karoto kwana no mongina oyure bwenkeiga atorese nere ngaki lingani ligalia bete what happened so far matuka etire makeigo nkiba establish rigoro lingani liga na yanda mange kegima karibu sana mongina nande pole sana ase kikiabete gego kolekana senka yao mana samalita ngikuru onkoro kwa Karen donare mukwa ngotoka se enka ya kichichi kia Liamon Liamon sublocation Liamon location is my ward iye kutoka Masaba county pole sana se gekore kiabete gabusina obakumeti sana abange tu appoint bakolalamika abandu bakwegumia gento gakorekana gusiri chiombe isano nandi kolengana mugusina asigete gento gikoro kwetugo ngikiabeta senkeiga toto byangu goyo ichiombe chiao chiombe chi nonyenje timbwati ing'ang'a kichia yete ndiarenge rituko ria Jumatano botuko igwiki yaerete
chiarenge chinsa isana ibere chia botuko nkanyora umugaka omumura ukorwo umugaka one nyuma ogo cha sidrisha ndaire twarenge ne nyaruka yane na abachukuru ogo turo kondangiririe to gonte nga chiembe chiaire ko na iguonga gotugataboka ne nyaruka itugasoka siko tukaigura emirango tukoigura ase tubunge twabungete tokogenda siko ase unity ase chiombe chikorara gento twanyorete egento nchigioka naroche n'omorero tindochi ng'ombe omorero orengo omotambe ogatambe aigo paka orareng'ane emeringamo inche amaisana akangati nachikorigereria gochia ase chiombe echio egekogera namanyete ng'a tayari nchiyo ogokumi nkori ng'a ting'igweti chikwana onye ng'igu chikwana ande anga ande mboke kinende ting'igweti chikwana nonye nekeria ekero twasogete omorero oria okorenge getetenya riogi ndiarenge oria ng'ombe bono inche egento narutete na egekuru namache nare omwana konya atachire korwa etangi ebibuyu kabeka nyumba bono agachaka kominyoka buno akaminyoka na echinguru okorenta inche ngokura nde kachaka gosiara amache abanto bagacha bagachigosiara amache akanga omorero okanga korima lakini omoerio oye okacha kona koira ng'a ng'ora paka okaira nase ogakira nonya torimeti pi igo rende buna chiyete aro timanyeti chinsa chiagete koyi timanyeti chino omorero oigwa nanyorete oiga agogotura nsa ngapi yarenge yarenge chinsa isana ibere na chia botuko chinsa isana ibere ibono kogosoka omorero obwatete kabisa oribeti kirasi orenga omonge yani otari goikani ekero kwarora omorero oria ekike giacha ase ebirengereri biare getang'ani inki inche bono nakumete ng'a ngikiare gosamba chiombe chiane egekogera inche omonyene inche ngochisiekera igo ngochisiekera omomura nare ogochirageria ogenda konya narigeria iga ewiki eye iga ore korageria ocha twabwaterana nere orageria inche nakama nachisiekera bono timanyeti ng'a kianyarekanete ituko eri tindochi ng'a ntwarenge nonde inche twarenge na enyaroka yane na omomura oyio okorwa ng'a tari korware orandagereirie gose konya orandageria gose na amatuko atato okay history echiombe chiago neririe omatakare omonto nabwate history echiombe chia buna abere agochirenda kiachirete ng'aki chiakinire mpaka gocha korosia egesumu keria igari unity ere yamenyire aria emiaka emenge goeta no emiaka 30 buna ekororekana engencho ekabira eria bono chiombe echi buna twarengana na omogaka buna achaka genda twagora chiombe ibere chiarwete goikoyo na eyende na eyatogete aiga na eyende no twachiruseti abo chiombe tware gokama chiombe 3 ibere nchiare gokama bono enda aria ase unity chiare korara chimati igoro ebisero biri tokoroka chimati bono chikorigereria emetwe eside eyemo bono naende omorero noko orenge getetenya gotira ni side ende korwa aria omorero torengo egento gioka kiarenge na emori nere yarenge korwa moino emori eng'are konya yakorire amatukani ye eng'ombe ya omoiri nabwate egacha ekarwara eng'ombe yari korara siko emori eyi yoka nero yakonywa emori eng'are
gekogere enseme eri ya mwini muliro konye turagendo wona ubali guciara amache bacha kuigwe morie kwana buna bagontebi nje tinchiti gutene no bakaiwe morie kwana bagatagura bakayerusi iho Chombe chino chiko aigase unity no chikuragira mugaso sengosoka no chimenyete nchimaite kulisi eng'ombe nari gosoki neyemo ichi chinde nchiamanyite kulisi ochiareretwe unit nenche ngachigora ngachibeke unity chiari kulisi nonya niye yokeyemo akero nari koraya sokiri moigo nichi chinde chinke Obo tugiye bwo chombe especially amangana ya unity sometimes somata buna squeeze police botayo ngaki bo tugiye bwo kwa bo evaluate mono okaranga tigo tuge chombe chiga chia mabere asenke bune megonde kete nabona aroche nga chombe koruri tangani kabisa kero abana bali school omugano kuruseito mama ne chiomba atukinereti agatasoni atware konia mabere mama onia mabere umwaka gokoera kwanyora ng'ombe yemo yakinire okora ki onyo oturwere fees na inche bononka karusia mang'ana ayi ngatware kegwekyo na inche nachina asomeiri abana nonya babeira abanta banene nabona aroche ng'a kero omonto buna bwate kegu kiaye nabo ndoche ng'a nimbwate kegu kio obotugi bwa echiombe tari obwa echingoko natema korumagiga iga gotuga chingoko chinyinge sana within 1 year ngachituguta ngachioni ngateba ng'a tindi konyara igo bono obotugi bwa echiombe na ekego isato na jichiare gukamwa amabere ukonia amabere nabeire supplier ya secondary era igorokoria moni nabeire supplier goeta ni 20 years inche gweka iganko supply secondary aya marogoba nabo bantu bale bagocha bagora ni chipikipiki baira aya mambiaro na ile school chi weekend monde nabagocha gosondu bwato moyega mono chi weekend bamanyete ng'a weekdays tinkone limonto mabere chia mabere amambi weekend oyo maybe oyo bwato moyega nabagonte binaki ochongoneria mabere igo ichiro yane no yarenge ang'a nari koira ndeare investment ngana ngagwa bekira se unity eri ni chombe chiari game karo ku valuation na boy gona ya berige okonya you as a person ninka ya utorochi yakini baka bana se school omanyete gento kende yonse no kwero omanyete ng'ombe gotwara mabere goika onyore endagire isaine mugondo chisiaga gento kende goika otware chenge korokunga dairy meal throughout goika otware gento gekoroku chichumbi tari echumbi different types goika otware goika chirigereri ng'a ngochisibia kera oto chiombe chia unit chiri gotaka gosibi gocha gwachisibi occasionally goika omanye ng'a ngochiri gwomure so you use a lot of money ase chiombe echio lakini gokomanya ng'a baadaye nkonyora chibesa korwa oaka ne oaka okorere kende orusi chinde okorere kende igo there's a lot of investment karo nari gocha na buri mungono yo mo gocha gaiga ontenga chiombe chiarenge chinene nari if you see even the pictures njira chikororokana ni chiombe chikororokana chiaragirbiya so it means you put in a lot of work as a chiombe chiri chiombe echo muntu omo to kwali konyara guchirenda goiko twale waka ekere chisiaga ngotwore
chinsiaga nkobogori guchire otonsiaga chiane nchiri yale otwe ogenda osine machine ngosibiore enyumba twice a day chimati nchiro chigosibiwa ngosibiora ali ase chikobera during the day ekero chikoragera ngosibiore chisuguri toro chisuguri bune yibonere ngundu eye nembiro oikomanya obera oro manya ngaki kere gento kere in order ase ng'ombe nebwate egasi enyororo lakini goika obera ororo eng'ombe ero goika obera ororo egekogera goika obori ng'aki eng'ombe nyaragera inki gegogotebi production at the end of the day ng'ai amabere are gose ng'ai amabere ache tenga buna binto binde iga gose wanyama wengine eng'ombe ero egento gegogotebi more especially erie gokama the production per day. Talking about quality and quantity se chiambe chiago isano isate chiare gokamwa quantity wise ngaki chiare gokwa quantity umanyete chiambe nchiri koreng'ani mabere quantity and quality. Yes. Neroro nari kwa ekero riria ya kabiri na gukama up to 10 liters in the morning. Chiombe usually omotugi omuya goika amanya amabere mambi agukamwa amange kobwa morogobe kero chiombe chirisiri eng'ombe norisi ekong'epa amabere agukamwa mambi amange timaituse kwana koria ise amabere agukamwa eng'ombe gukamwa amabere amange mambi goitani morogobe reason nereri onye yaragerete mogaso kuna koragerere rioka tebwatinsa ekori ng'ang'ure ero cia amabere morogoba endagera nenko koyerutera kwayerutera endagera enke egekogera during the day yaragera kwayebekera nechenge kwayebekera na machagu bone egasi yaye nokori ng'ang'ure obotuko bwaki ero cia amabere ng'ang'ure nere go generate amabere mbore ng'ang'ura mbora nendagera tumanyeti aye ng'a konye refine yeah. So Mo could bring you 10 liters in the morning to the least one ya ase chisatu ya inale nakamete ya kabiri twice ekere kabeti nko kama 7 to 8 liters lakini mabera itindiko ya onions amabere nko emori na ya eng'ombe ya kabiri kaba mangi omori nko ya chilita ibere goso motoriro morning and evening paka ya kore mitinye tatu tuigwete amabere mori yanyura ma harafu kurwa kwa manye kuna kwa reduce buno kuna kwa reduce kwa emori na amabere kuna kwa kera senyina yone nche yoyo kwa emori ne liyo konye make na rebe strong umanyete mori mori etende sinero nonye ninjo manyene ora tebe na kiti ge mori konke use kerubate otageta amabere tutagetie mori ekine bwango emori umuntu koenda yagasi umuntu omukami oyekurura korwa okamanga beronsi lakini ekero manyete ng'emori nko yeba amabere abamanga abamake goikokore kikoyatanire sababu nere eyo ne sababu ende wocha sende amabere ario kamete mori etari kogonka igara amasafi kobwa amabere ario mori ekogonka muntu naro maybe kwabeka emori ya gasi chinde ndechirie nendo muntu nyakukamera bagi mbari bakonyara gosuke motube moriga kago kama ekibono ekitingia njeti aso busafi bwa mabere na oko ko emori amabere isaini ngakibono pa gokora chia gasi macha mabwate
macha mabwatoka every morning and evening morogo bagwika mbeka macha bwate mbeke tamusi mambigi nkoboka boke na macha beriri. So eliamoni gagese kuna banta baiga bonsi ipi bona sofa kwa chile loss ya sebali wakone na brabo about it. They have approached you kwa Paul about a loss. Ya bange bachire anta bange bachire kurwange nare. Okay, ono so far matuka etire maitekere kero gento kia beira matuka etire mundu nanya ko establish kiye kogere kiabete na abantu bachira bange mwatemire gukwa ni familia achire gaiga nkigeho isokia story kiego develop about kiabete ono investigation negenderete mbaru Gesima police station that particular day paka na kubolia maswali arafu ichuma naende bagante bingendo nchikorike report kamba tebi ngatindi kogenda asirenda asogosukie ebinto bamanye niki gose ningo kaba tebi chuma tindi kogenda gekogera it was just the other day kaba tebi bange libaga ndatimoka igoro nali bangakirite rulinga genda tukalika nkalike report wono wanafuatilia igo uenda ikawa ngonko mbaligi bantu bande tima ituse mbaligi bantu bande nabaro bachiko ba interview egera banyore report chemba nachete nkalike report bagante bigenda koganya. Okay, Igo tinda amanya kende nono mwana mundu nakwe boli omonto gocha goita chiombe chiao chitabwati njira chiraitete chitabwati njira chigotari tutu akogosera chitabwati ukwana konde gwense ne bachikuumia karwo kutamuli bitina muntu na haru kumana nere uraje ararengati au punish through chiombe tindochi ngo boli maswali ayu na ali boli lakini tindochi usitone kuumana nonde within the family and within the village chintu na kuumana tuana kuumana pina muntu na ndetinde mwanga so kuumana ono timanyite ng'ang'aki yabete kimwanya bante karo kuibulia maswali which kind of questions you kuibuli gora ichombe chako bora nabo nkwebulia nkigekogera nkiusikiagerete muntu yagachaga chisamba na inde ndeni kigose yayembwate ono nakolera abo chombe chiande kandi nkwajete nona mariete karo kunyora ng'ombe yago gete kwanjete ase chiombe chisa we ekina kinabwate nchiabwata mariete tadebyangu aya monero the biggest yalingi ndao na rusiti goiko yabwate yatak koyiruka sweet yende nero I named after my mother. Mama alikoro kunora kayiruka manora ihonchi yabwata marieta manyore ni ya kabiri, so it means it was great dear to you because of no tiga manongo tebi wo mahine manole yene rendie to mutu ichichite turocho na agulite this one I named it after my mother. It has also died. Ero nindie to mutu lakini I have no option. Timbwati option. Kwa garagisa wadi na yetu kuruseitu. And you know, okay, we can give chituga, it was from your mother also. Na ya lenge manora ni ritoroli ai. So I've lost that generation. Ritoroli people kuliroka joli. Kwenye tinda alirangiririeta I was yet to call her name. I'm reminiscing you
chinkongo batirende you know nyuma itenga chombe gutwara chira bantu ko bari deal with names about ng'ombe amwe unakara abantu bakachirukire nyabarati na nini you know and why did you call this bigger one sweet nero yari kamwe mabera amange naenda alenga amaya it was so sweet no ni sura yo kayarenge endabu se mutua iga bwatetua matonta ma black era endabu so mubere wensi a generation young by that can hurt. You see, this is something orugeterieta alia mamumi no. It reminds you ekarwa kanyara kwa ekara yomata baterenda bana all in all it has gone. Yeah. A generation ya chiri. How are you feeling right now? Kiringa kyokanda kwa rasa ali kunali. Ali na chakire kwa raba. Rituko lirio butuko liboria ne rituko liribo goki. Tindigere tichombe chiri. Je no muliro kana roje until chiyombe chiri chikatinde kutinchitiko chiro. Tinchiro chona chiraire. Tinchiro chona chikwete. Na tebe tanga kingo chirora buna chikwete tinkweba. Iko tinchitiko chirora. Rituke elio tinchite no ena alia siayere. Friday nali na agenda ororo. Kamanya gutambuka na guchialia chitindekire. Lakini tinda ira I've not taken time kuligere ngai particular place chibikire gekogera senaga tima itusi no mutaro ba remit I think no mutaro ba remit bagachichoka all of them lakini rende I've set my mind off kurwa se chombe chiri wono na chakire nandi we set kuligia ng'ombe ndi gekogera nale koba tintwale ng'ombe musani nale umusani guli umusani trochi Wednesday night Friday morning nalengo akero umusani yo no umwana umuyangi man kumuakira kumutebinga akiutago nkonye ng'ombe sagale akantebia bwa tinchite kwa na kenda akante tumwa abantu boyi by the way akaligie gali akayebeka nere yingo kama igo bono nabo ngiwete na kininde na mabe because there is no single day kurusei to na tu akine mamere aliko kama ng'ombe 20 liters in the morning abwate chombe chiri chia originate tukurua saba songo 20 liters in the morning, 20 liters in the evening. Ng'ombe ya. So say to tuare say to ingeni chia lengo. Yeah. Tuare kulingeni. Kuruonga cha nje ngateba goikantu. Iwo bano na tingo tika gutuga ng'ombe atugoteba cost. No, montano wako imagining where do you remove this courage? So then I have to go on na gure lakini wakangi mokena ndengendere no roje ni nalite onalita mabere na abana bane mbamenyetia lakini ngo baruraniri n'abatomera ebe Nairobi ebe gwereba unabona baswati mbacha iga turochie sherehe twabwata mbambe siana abana babo bakagenda bono gwi nko batomera ndi konye nko bono yomo abana mutomerete nonya na ng'ombe ina golere nae tutari na golere igoro morogo bana kamete nkamoto no this morning na ya kama na mutomera because ina lete na abana mbanere tamare igo bono ntige gutuge ng'ombe igo na abana na chanda gake akabachukuru nimenyete na abachukuru talking more about baiga bumugaka abachukuru mbachitega you know they can be identifying you ba boli bwa mabere you know na mai mata nero manyete nera abantu baye na bali kubatomera
nyena mabero beka chi bibuyo batumera na nje bono nka adapt that method igoro chitingo atugote abakosi tingo kera bana bago bagwete this report koruchinse mo Jones what was their reactions? No obio ya mona alenga moyonde akacha abambono bachita bamura bono lende nje kero bana baroche muibuli akolera goikana baru balire nje tinde tichombe gekogera ng'ombe nchiri kolero mbairi ya nyegete lakini nabatebe tinga tiga tuchako bugima bupya tutuge tuchake gutuka umuntu yo sambete chiombe aigase unity ngosie kolde kebuli ngosie kane kebuli nandi kebuli kenene sana igo karo kuligiria karo mwate mbere gwitana ne unity na yuko imagine umuriro yo chakirete side aiga so yete yani ga gutira oyete gutira ali na bokora tuchakirete muino ege kogera umurangwa za mindo no umurangwa oli ase togosoera ano ole oyete asinini tu asa yeta akagwa nkurwe side akagupaka imekwerende paka mabati akagunze imi aya na bayali ndeke ane ngachiro chingo chikorande umuriro chagete na gotebia chonsio chikororwe mitugo chanchira igo no umuriro chakirete very very tough security yago so nke mwaka tayo osirire umuntu igoro chagachiga sambalia you were total asleep kuarot karo kuraligereriga kwa imagine umuntu yiga ate kurwe scare igo meaning no your security is not fine imike kolengererigo nabora nyore ngo twarobwa bemyaka yeah but inje bono na asibirengereri byane manyetenga uyu alitimisa ndoto yake na nditari kuja kuirana amen muntu takoirana kabere umusigisi kaibire kurugwerio kuri nande ngo cyaro koiba kabe onyo kurapi nande ngiye kuja koi because gali entonge yatigari entokende ngiye yatigari abanandi bakirega abantu bakirega buna bono nacha nanyaro randi mbalire yankore ngiye bakoira mu kabisa boko gendera tamina kitia moyo manyete naye wanje kurume yao abantu bande bamanya ko Uligalia by the way it's very difficult take a story bine baka mungino chire nande ko tayanga tako kusa ochire ko yengombe yende there some people who can support you and I believe so they are anya sayango ko konyale lyo gendere kuimoka nande kurwa wese kwa nyoro kogwa no muntu wikanisa ole shinde kanisa kwenye tinda imuka ngende kanisa na bonko na gutwara moyo ngende lakini kwenye tinda ngenda lakini egente kikia kibone bye chombe kero kinkia kekere chengi moke dimo igangende kanisa nende saitan tambwatera nisika your husband na lenge dia na chombe chere very dear no ale konyora ikerukongere na begete tebocha konyora ikaranse tororo misi nanjete kolie misi gendo ikaranse olie misi kwaenda kwanyora no asundegete kaligerete jombe talenge motari yewa tanjete gutara nyumba ase chiombe most of the time akorwa senala njera lyo gendo ikaranse akeyo na ndo ira na ase chiombe no nyene kera linge nyagitari igali kumboli ngwaburuka chinsia ndimo umuntu narabole tyo chetonga chiombe chiutanga chiombe echo yani chindoto chiaye neranjete chiombe sana yani nabonka girete iga kukalengerete chiombe chiaye lakini kama nyetenga kubwatera natwale I hope na chintigere tasoko bakogwa na kinchi achire
mwe karogota yanga musina njite tuwe karomoga kachire ni maite gento giko mu replace giko kwa peace of mind kango ne tugeria pole ngina na karomoga kachire tukwa rochinga bono let you take your energy onsi ase chiombe como ensi sinjinera na chianje abalende twale kubwaterana twale kubwaterana egento kyo gokuminga linga era igale ko ochi manage njena kama naga chachibesa yeah and you could not complain nere na bwate nsemo yaye na bwecha nere matabu chai nere chibesa I could not complain nari ngasi to murandia gateba ngaba ngina they are into details moyesaro aligerelia manyenga giving that back yeah I'm hoping you'll be so strong and on the Wednesday umuntu gusalia ibintu by'abantu umuntu urasegete tu ubwate motive yo gusalia ibintu by'abantu it's a spirit yani etatagere ko banana so usi in this century tomenyete tubwate bitina na muntu cyakora untingeri it's I think it's something kibonete ko ba condemned ngichi ko ba happen nige nduraga nini na no mubiso ati monye ko kabwato bobisa tubwene tuko twaro bobisa guchia save ibintu biro innocent yeah kabisa onye ndiri tole tubwate chinkoro chindabu ekero umuntu akomocheire anga nabo komotebia no mocherete lakini bono nkelinga umuntu go keep inside you kwana kogecha umuntu without a reason mongna thank you so much ase abatwali baga abantu ni matinga baligereire this clip and they no deep nande nchino kwa obolemo na ni ndo chino lemete the same na abantu bonse bagusi voice so ko obolemo now you can start again and you can be there God has a reason yasa na what reason by the way ya kirigento marikano wate asikirigento no kumwakira nyasa ngambia mo paka liriji kwete and I'm sure you will rise up again. I will. Yeah. By God's grace I will. Amen. Pia mwana so kwana na intwe nditapano twiraria maybe umuntu nabakurigereria ahigege to kwanira ngirigege kugo twirari to kurigereria unity area eri to gotigera omurembo nyasaye na nyasaye agende gukora asa iga kwaro seti chipetition isa name torochima ndali kobeka buno robago nali chitakorwana inchiro chi ali korwana gochakera iga gochali iga na bege toro bagorore permanent utirimbo across okay bona iga chiombe ibere chi ali koragerera iga ayemo iga na begeta ibere chi ali koragerera amache petition yeye iga ya mata no chi ali konyura na begete nesuguri arafu edineri torori ali korara iga sweet no yale kubera edineri torora iga eye manora na iga tukochi machi kwende chimati eng'ombe ya gatatu yarenge black na eng'ombe ya kane ndogoro se ase rogora asobegete unity rogora ejere sweet sweet nabo yabwata saga ya turochi abachi eyo yene kwerende edineri ne renovation ya kore edineri ibu naende igona ali go see every morning and evening kona kamire umuntu osibia ne brush umora osibine chimati tobeka nendagera ne chenge kwanza chenge chiali chenge umanya kobeka ukoldra kobeka amachi no bonyansi sweet yali korara neye ne litoro lyalenge litoro konyeria linene litoro lya sweet konyendira kina konyeria kine lakini ende nakagirito mwaka wengo libekera ndende na lero ligona polia yete sweet ne litoro lya na manora ne litoro lya ne yende yalenge black ya bete save demo lienga yalengera ima
igetangora nkere gochakera iga nyagachete goche gochakera iga korwa paka eng'ombe ekorara iga for korubuna ya emori yabiarwa mpaka 6 to 8 months namanya koyerusia ekwerende narari chiko ekorinera emori ebono no yarenga imari ari mundu oyo tochitu affect yari mono torochi konyetora ikari konyetora ikari torochima iga konyokorire iga pi nari pi na matari pi umurango uri watayanga tukuniri noroyo entrance kurwa lindo chino bintu bisaligete zaidi I think moro yekaramo gosoka orango bwatete proper kwe umurango oyo ororenge matari main entrance nabwate iga agochimate ichefkata area arenga alisi no ya connected gochiari moyo torochibona ali okoranga umuriro uchete gochoma gatorochiari chikonichiro iga nsepi metu no chiakarire gochiari moyo metungo chiari chonse ichefkata area arenga ali gochiari abona naende aiga torochi aiga bona collect no bono chiombe chiarenge ni closed gochiari eri ne room ya chefkata ne chisiaga na kia bona iga no entrance yari aiga na begete mete nari gosieka gingosoa na igora nasoa entrance yarenga main entrance ya sergo nari gosieka aigonsi pia siekire asa mori lingo chiari rogo igorari igorari okay oroche mari teigeti goikero urubona saa ige ya muameteti umuriro kinete oroche mari de matokaria akaigorari umuriro no igetari tari umuriro bokumiro chora sana murigena wekara kurikiria saa ige asa iga na saa yete proper nengoro yesike ngoro ere saa yenesike orari merei aiga saa onera kwa gutumika koros manyua kwa tumika kubega se chinsia na kioro chichiberete green okay iga no chiabigetu wapo no abuna na kwaligerere biyara kino wapo ancha muligari. By the way, this is the site chombe no chia bege tu bege nande mongne tate no ko ba associated with this tate sincho tara get terms into what happened. Uchi okora tole story e kurwa sai na ntu akwande chinkona chiri chingia ondwensi mugano igonyororire. Any information you want to give to this family osomongno iga in any way ni matenga abantu mbali aiga bagotoligere sometimes and others bako feel part of the story. You can contact me Tony Bosuka nduraga ni gonte inga Magnite na bonte te komo ngina pole. You can talk to me Tonya leko komo awalem asa tigabe na ino tomera naso mugano go chanche Magnite ngoro komo ngina biamon. Biamon. Thank you so much. Asante sana so utakotora. Yewano. Biamon.